En esta ocasión estamos revisando un aire acondicionado que presenta pérdida de refrigerante. Lo tenemos aquí presurizado y tenemos el evaporador metido en la pila, pero revisándolo el evaporador no presenta pérdida, pero también tenemos aquí la tubería de descarga y es esta tubería en la cual encontramos la pérdida de refrigerante. Podemos ver que tenía no solamente una, sino que presentaba 3 microfugas en esta tubería. Ahora vamos a poner tubería nueva y así de esa manera darle garantía al cliente. Saludos, no olviden comentar, darle me gusta y seguirnos.